ho yuav piav dua ib zaj ntxiv mus. Zaj ntxiv mus no mas ho yog dab neeg zaj lawm. Puag thaum ub muaj ob tug niam txiv, nws sib sau tau ua neeg ces nws noj sib hlub haus sib ce sib sib hlub, sib hlub ces no ob niam txiv mus niaj hnub mus ua noj nce toj nqes hav, ua liaj ua teb nce toj nqes taug sib hlub tsis paub sib cav sib ceg. Niag txiv los hlub niag niam, niam hlub niag txiv, ua dab tsi los ob leeg sib pab nroos, mus qhov twg los ob leeg mus. Ces muaj ib hnub ces ob niam txiv ntawd tseem mus txiav taws puag tim roob. Mus txiav taws ces mus mus txog ntua ntawm ib lub roob loj loj tus tib yees ib qho chaw tiaj tiaj ces tus poj niam tseem mus sawv tsees ntawd na, niag txiv mas tsis pom tab sis mas niag poj niam pom. Muaj ib tug hluas nraug zoo nraug nyob tawm plaws tuaj tseem hais tias, O, neb tuaj txiav taws los? Yog, wb tuaj txiav taws. Koj ne, koj tuaj dab tsi os? Kuv ces kuv pom koj tuaj kuv nyiam koj, kuv tawm tuaj saib koj xwb. Koj puas kam thiab? Yog koj kam no koj los yuav kuv, koj los ua kuv tus poj niam, koj nrog kuv nyob. Kuv tsis kam os, kuv twb muaj txiv muaj me nyuam lawm es kuv tseg tsis tau kuv tej me nyuam thiab tus txiv, kuv tus txiv hlub kuv heev. Qhov koj ces txhob hais, txawm hlub thiab tsis hlub los kuv nyiam koj heev lawm, yog tau kuv tseem hlub dhau. Koj cia li los yuav kuv xwb. Yog koj tsis yuav kuv mas txij hnub tod koj yuav ua tsis tsheej noj tsis tsheej haus li. Koj cia li los yuav kuv xwb na. Kuv yuav yuav koj es koj lub tsev nyob twg? Kuv tsev no ne, nyob ntawd ne, ntawm no ces twb yog kuv lub qhov rooj ne. Nws ntsia cas lub tsev zoo tiag, lub qhov rooj tiag. Ces nws cia li nyiam thiab lauj, cia nyiam ces tias yog li es yuav ua li cas? Tag kis es neb mam li rov qab tuaj. Hnub no mas koj xa koj tus txiv mus tsev, tag kis mas koj tus txiv, tag kis mas koj mam tuaj, tag kis koj mam tuaj mas kuv qheb rooj lug tos koj ces koj tuaj txog ces kuv mam coj koj mus, koj mam yuav kuv, mam mus nrog kuv nyob. Ces nws zaj txawm kaw qhov rooj ces nws txawm tig rov qab los. Los ces txawm nrog niag txiv ris taws ces kho kho siab lauj, nws yeej kho siab ces nws yeej hais kwv txhiaj. Seev tsis yog seev, hais kwv txhiaj tsis yog hais kwv txhiaj ces ua ua ntawd los txog tsev txo taws ua zaub mov noj tas tag kis ces nws muaj kam es tsis tsaug zog li, hais kwv txhiaj piav tib yeev ntawm tej hauv plag li, kho kho siab. Ces tag kis ua tshais noj tas ces nws yeej los tshawb khaub ncaws hnav tsuag tsuag ua zam tib seev ces lawm. Me nyuam quaj mus twg kom pub mis los tsis pub li lawm, tsis quav ntsej tsis puag me nyuam li os. Hais kwv txhiaj seev tib yees tawm plaws nram zoov ntag lauj. Ces niam pog, niag txiv ces tias, Koj niam, koj yuav pub mis, mis tsis pub na, me nyuam no quaj tag npaum no, ua cas koj tug tsis paub tug tsis pom li, koj tseem hais kwv txhiaj lug le, ua zam tib seev hais kwv txhiaj lug le qhov twg koj tseem pom tug zoo dhau kuv thiab, tom poj niam phem no muaj peev xwm muab ncaws xwb. Niam pog tias, Me tub, ib sim neej no nej nyab neb los ua neej no, neb sib sib hlub, koj los tsis cem nyab, nyab tsis cem koj, mus dab tsi ob leeg mus sib raws pes ntsaws xwb, cas zaum no nyab ho yuav ua li no? Ua tug neeg zoo nkaus tsis paub tias muaj koj, tsis paub tias muaj me tub me nyuam, me nyuam quaj yuav tuag los tsis paub tias me nyuam noj mis no. Nyab yeej hais kwv txhiaj seev tib yees lawm, koj muab me nyuam nog kiag es koj yeej lawv nyab qab saib nyab mus ua li cas. Ua li mas, muab kiag me nyuam nog kiag ev ces lawv qab ces mus. Cas mus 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 cas nws hais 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 kwv txhiaj mus rau pem qhov niag txiav taws. Ces niag txiv lawv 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 qab ev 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 niag me nyuam mus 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 ces niag txiv ntsia twj ywm cas hais kwv txhiaj tau ntse ntsoov kev ho tau ntsoov mus mus txog ntua ntawm qhov es niag txiv mus txiav taws nws sawv kiag. Cas niag txiv sawv nws nraub qaum es ib dag tom ntej cas nws tsis tig ntsia niag txiv los nws yeej tau ntsoov mus txog ntawd ces nws sawv zoj ces cas nroo tib lawm quaj ib zaj xwb ces cas av tu nrho nram roob tuaj ces av tu nrho ib kab nrug nrum li 1 mev ces niag poj niam ces tso plhuav cev pw kiag taub hau tig loo nqes hav ko taw tuaj pem ces rau kab niag pleb hauv ces niag txiv qw ib zag tias, Koj niam, ua dab tsi li koj? No ces niag txiv tuav nkaus niam no tsis tau ces av xab xeeb nkaus. Av xab xeeb nkaus ces ntsia ces av du u zoo qhov qub li tsis pom ib kab pleb nyob qhov twg li ho, khiav tso sa ntws txog nrad los nram roob los tsis muaj pleb nyob qhov twg, khiav tso sa ntws txog pem dawm los tsis muaj pleb nyob qhov twg li lauj. Ces tsis pom qab cas rov qab los ev me nyuam, quaj quaj ces ev me nyuam rov qab los. Muaj ib tug muam, muaj ib tug me nyuam luaj nkaus li tus nyab tus thiab. Me nyuam quaj ces no kuv tsis pom qab ua cas ces thov koj pub mis thiab. Niag muam tias, Dab laug, nyab mus ua li ntawd ces no yog koj muab koj tus me nyuam rau kuv zov, kuv pub mis ces koj mus pab koj yawm yij ua teb, kuv nyob kuv zov wb ob tug me nyuam thiab, kuv hlub kom ib yam thiab no kuv pub mis rau wb ob tug me nyuam noj. Yog kuv mus ua teb ces yuav tsis muaj neeg pub koj mis rau koj tus. Ces niag dab laug tseem mus nrog yawm yij ua teb ces cia niag muam nyob. Muaj ib hnub niag muam tseem puag ob tug me nyuam noj ob sab mis zaum qhov rooj los nag los ib kob nag loj loj tsaus nti ces puag ob tug me nyuam noj ob sab mis, ib tug noj sab laug ib tug noj sab xis, zaum qhov rooj cas ua cas ntsia na has cas los nag loj loj mas tab sis ua cas niag muam ntsia cas zoo nkaus tshav ntuj tib nrig ho zoo nkaus no kev tawm pluaj tshauv tog cas zoo nkaus niag nyab puag ib tug hluas nraug, koj puag kuv caj dab kuv puag koj caj dab sim hnia sim hnia tom kev los tog ntua. Niag muam qab tsib taug ces hais niag muam tias, No koj nyob es koj hlub kuv tus me nyuam thiab mog. Koj hais rau koj dab laug hais tias nim no es kuv twb mus yuav tau ib tug txiv es nws twb luaj nkaus kuv txij nkaus kuv zoo li kuv lub siab nyiam es kom koj dab laug mus yuav ib tug poj niam kom luaj nkaus li nws txij nkaus li nws thiab es los nrog nws ua nws lub neej no yav tom ntej kom nws tso plhuav kuv tseg nws tsis txhob nco kuv li, kuv twb tsis nco nws no. No koj ho pab nws tu nws tus me nyuam thiab koj pab nws pub mis rau kom loj hlob es no kom nws txhob nco kuv no. Ces niag muam ntsia zoj niag muam tias, Nyab, koj twb los txog koj ces no koj kuj los pub koj tus me nyuam mis ib khaws. Koj txawm tias tsis yuav kuv dab laug, koj txawm tias koj mus yuav tau ib tug txiv los thov koj los pub no me ab mis ib pluag. Kuv tsis pub os, koj pub koj. No nws tsis yog kuv tus lawm, no yog koj dab laug tus xwb, kuv nim no tod kuv tsis pub mis, kuv tsuas los hais li no rau koj xwb. No koj pab nws tu yav tom ntej kom hlob xwb, kom nws nrhiav nws lub cuab lub yig tom ntej. Niag muam ntsia mas yog ob tug neeg tab sis zej zog ib puag ncig ntsia mas lawv los nag loj loj li, lawv puav leej nyob tsev, lawv xauj qhov tsev pom mas los ib ob tug nab loj loj tom ntug zos zos los ho ob lub taub hau mas peb xwm khauv zeeg tso, ob tug ko tw mas sib khi, ob lub taub hau mas xwm sib ntswg pes zos los. Ces lawv ces nyuam cas los ob tug nab loj rau ntawm lawv tsev, ntawm lawv qhov rooj, los nag loj loj tsis tau kev mus hais qhia lawv, cia nag tu mam mus hais qhia lawv. Ces nag tu ces lawv mus ces niag muam hais lawv, lawv tias, Lawv, nej saib kuv pom nyab los tib pliag tiag, nyab nim puag ib tug hluas nraug zoo nraug nrog nyab los mas nim koj puag rawv kuv caj qwb, kuv puag rawv khawm koj mas nim los mas nim sim nwj sim hnia tom ncauj ke los nyab hais kuv tias nim no tod mas nyab tau txiv nyab tsis los xyuas peb ib zaug li kom peb sib hlub no, kom kuv pab nyab tu nyab tus me nyuam no kom dab laug nrhiav dab laug neej tom ntej no. Nuv, es koj nim pom los li koj, cas peb pom los nag loj loj es los ob tug niag nab loj loj tom es no ntug zos los. Thaum es ob niag nab no rov hlo, thaum ob nab rov hlo ces thaum es nws nrog niag nyab tham tas ces niag nyab tig loo nraub qaum ces niag muam saib cas niag nyab ploj ntais, ces thaum es nyab ploj ntais ces niag muam ntsia tom ntug zos no cas ob tug niag ko tw nab loj loj khaub ntso tod ces niag muam muab kiag ob niag me nyuam coj mus ua nti hauv tsev, niag muam caum ntsaws txog tom ntug zos, ob dag deb tom ntug zos tom ntej no cas Ua cas toj pob peg tu ua kwj ha tau tib tog nrad kwj ha. Ces nws mus hais qhia lawv tias, No nim yog es nyab los hais li ntawd tas rau kuv ces kuv thiaj li ntsia no cas nyab nkawd tig loo nraub qaum rov lawm na. Cas kuv ntsia tsis pom nyab lawm, kuv qhov muag plam plaws raug tom ntug zos cas ob tug niag ko tw nab khaub lig ntso tom, loj loj khaub lig ntso tom ntug zos ces kuv thiaj xav ab dab tsi ne no ces kuv thiaj li mam muab ob niag me nyuam ua nti hauv tsev kuv mam mus tso sav ntws mus saib na ha, tsis pom ces ua lwj tog tog tod ces kuv caum txog tod no cas ua toj pob peg tu ho kwj ha tau ib tog, dej dag mas nphau tib yees ua nram kwj ha. Ces lawv thiaj mus xyuas no, ua cas ob niag nab no xwm ua, ob niag zaj no xwm ua kwj ha tau tib tog dej dag tseem nphoov nram kwj ha ces no zaj dab neeg no ces muaj los txog li qhov no xwb.